不思議な生き物を見た。馬か？人ですよ。目合ってますし。いや、どっちもだな。なぜあんな生き物が。人間でいたいけど馬のような速さが欲しい。お得だけどちゃんとつながってほしいみたいな。それ有給だな。つながる、お得、どっちもなら UQ モバイル。しかし珍しいですね。こっちの方が珍しいぞ。UQ 親子応援割実施中。恋には不器用ピンクガチャ、俺様イケメン王子ブルーム君、人だけど馬ケンタウロス。あなたは誰とドキドキする？この恋の続きは UQ モバイルで。ハンコハンコ。え？はあ。UQ ならネットフリックスが追加料金なしで見放題。 Thank you for watching. Get today's Japanese commercial image and video prompt in the description below. Want its entire collection? Subscribe to our channel and just comment prompts below.